CRL Rights Commission unequivocally declares a suspension of the initiation schools and practice for a year in 4 affected regions of the Eastern Cape, especially where deaths occurred. Ikomishoni ejongene namalungelo ezenkolo namasiko ithi malivalwe isiko lolwaluko kangangonyaka kwiindawo ekusweleke kuzo abakhwetha kwiphondo laseMpuma Koloni. Bahleli ngokoyika abantu belali yaseWosiyane eNdwedwe kwiphondo laKwaZulu Natal emva kokuba bebone idiliki intaba abahlala phantsi kwayo. Wonke umuntu uzawuvuyisana nabo njengoba nami ndingomnye wabo ozaba ngokuqala ukuvuyisana nabo xana ke ngoku bephumelela igame yabo yokuqala. Umbutho wezeqakamba kweli uphehlelele itumente yendebe yehlabathi abangaphansi kweminyaka 19.